Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc oc, maiv zeiz zoux weic mbuo ganh oc. Jiex mingh baaux naaiv 85 nangv naaiv oc. Yie oix zunv dingc hnyouv. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu, maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Yie oix baaux nzung mbuox taux yietc zungv, ih hnoi a'deix nyei hnoi, fu'jueiv oix zuqc jangx jienv deix nyei en-zingh, dorh mbuo fu'jueiv kouv gau, goux longx yie mbuo fu'jueiv ih hnoi cingx duqv hlo daaih. Deix nyei en-zingh maiv maaih dorngx beiv, hnangv ndaaih wuom saau maaih sien, baaux nzung mbuox taux zuangx sien. Yie nyei domh mienh, yie oix meih duqv kuh yiem. Meih mbuo za'gengh hnamv yie, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Tov mbuox taux domh mienh wuov deix, meih mbuo horpc zuqc a'hneiv, njien-youh duqv maaih fu'jueiv, maaih haaix nyungc fu'jueiv oix zuqc nziex jienv, dorh meih nyei domh mienh za'gengh oix zuqc goux longx ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh jiez daaih nziex jienv yietc zungv zoux deix nyei mienh, hiuv duqv korv-lienh dorn-jueiv, maiv bun zoux kuei. Juangc jienv yiem gau bun nzaanx doic, mbuo yiem haaix tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh. Leiz nqoi doic maaih la'kuqv, mbuo yiem haaix maiv lauh aengx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, bun nzaanx leiz doic laanh jangx laanh. Juangc jienv yiem gau bun nzaanx doic, mbuo yiem haaix tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, hnoi-hnoi dorh mbuo gan ninh mingh. Leiz nqoi doic maaih la'kuqv, mbuo yiem haaix maiv lauh aengx duqv buangh. Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh zoux ninh ganh nyei gong, bun nzaanx leiz doic laanh jangx laanh. Laengz zingh oc. Leih sin hnangv zeiz leih hnyouv nor, yie mv baac jangx laengz zingh meih mbuo yietc zungv jiu-baang dorh jienv yie, goux jienv yie, duqv camv hnyangx aqv, caux jienv mbuo. Yie mingh mv baac yie jangx mbuo camv nyei lorqc. Da'nyeic, laengz zingh camv meih mbuo yietc zungv jiu-baang maaih hnyouv hnamv taux yie, korv-lienh yie, daux gaux weic yie, daux gaux weic yie caux gauv. Aengx laengz zingh camv meih mbuo lorqc. Yie haih gorngv nyei gorngv deix mbuo naaiv. Thank you. Ceng fuqv bun meih mbuo yietc zungv mbuo duqv dorh mbenc jienv dorh daaih deix oc. Wuov nyei, yie mbuo haih nyanc mv baac mbuo maiv haih mbenc, mv baac meih mbuo mbenc daaih nyei tov Tin-Hungh ganh wuov nyei ziux bun wuov ndaangc nyei bun mbuo maaih gauh nyanc gauh hopv bun meih mbuo wuov nyei zungv gauh tauv dongh meih mbuo ih hnoi dorh daaih nyei oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. O yie mbuo zinh hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv, yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh kuv ziangh hoc longx haic bun yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv duqv yiem naaiv mingh dengh nyei muoz-doic, mbuo mbenc jienv nyanc hopv daaih naaiv yaac weic naaiv meih mbuo, dongh mbuo yaac oix leih naaiv Alaska nyei muoz-doic, leih diex mienh daaih duqv Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux yie mbuo nyei doic, tengx jienv ninh mbuo, yie mbuo duqv nyanc dunh hnaangx se weic naaiv meih mbuo, ninh mbuo nyei hnamv daaih jiex taux yie mbuo dauh dauh mienh duqv nyanc daaih, yie mbuo mv haih ceix fuqv, Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv zoux lai-hnaangx dorh daaih nyei mienh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac bun deix lai-hnaangx cing-nzengc nyei bun yie mbuo nyanc liuz sin zaangc wangc jaax nyei, yie mbuo dorh ziqc Ziouv Tin-Hungh nyei en daaih yie mbuo nyanc, yie mbuo hnamv daaih gaux Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Ok, meih muoz caux wuov meih njiec, meih mbuo i dauh go first. Mbuo mingh aqv. Laengz zingh. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv meih muoz ninh njang hnoi ninh njiec ndiev California nor, yie mbuo ih hnoi yietc zungv laengz zingh yietc zungv jiu-baang zoux jienv nyanc hopv la'haaix yietc zungv daaih caux jienv. Yietc zungv jiu-baang lorqc, mbuo yietc zungv maaih hnamv, maaih hnyouv hnamv taux yie, mv mangc faix yie gorngv wuov, yie naaic ziangh da'mienh mau mienh oc, liuz mv mangc faix yie yaac longc yie caux mbuo zoux gong, juangc jienv mbuo jiu-baang zoux gong nor, laengz zingh mbuo yietc zungv maaih hnamv oc. Zorqv jienv mbuo ziangh hoc ih hnoi wuov mbenc duqv maaih hnaangx daaih camv nyei dorh daaih, yie yietc zungv juangc jienv nyanc. Laengz zingh camv, yie mv haih gorngv hnyouv, mv baac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh goux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang. Mv gorngv yie mingh yiem haaix norm dorngx mv baac wuov ndiev wuov, yie hnyouv daaih caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv yiem nyei oc. Leih mbuo mv baac yie nzauh nyei oc. Korv lorz deix doic, aengx mingh nzaaux deix yie. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Yie naaiv maaih jienv meih gorngv benx ndongc haaix mv baac maaih aa maa yaac hnamv, hnoi-hnoi caux yie gorngv jienv waac nyei oc. Mingh go nyei, yie mv baac jangx nyei lorqc. Haaix nzauh dauh camv nyei gorngv cuotv hnangv, hnangv nor yie daaih mv caux mbuo gorngv, yaac gorngv jienv mbuox mbuo ga'sie yie naaic. Jangx daaih mienh hnyouv mau hnyouv mienh oc, gorngv waac nor yie daaih mueic camv ndaangc yie. Mv nzauh lorqc, yie naaiv mingh yaac mingh duqv taux, koi yaac koi duqv taux, mv nzauh lorqc. Bun mbuo, you know, mv mangc faix yie mbuo, liuz aengx daux gaux weic jienv mbuo i dauh maaih bun yie mbuo mingh gorngv yiem haaix mv baac bun yie mbuo maaih njien-youh baengh orn nyei, maaih yie mbuo benx cai-doix mv baac tov mbuo goux daux gaux weic yie mbuo mingh wuov hingv bun yie mbuo haih, you know, lorz duqv nyanc lorz duqv hopv goux jienv yie mbuo oc. Laengz zingh camv mbuo yiem njiec nyei yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo camv-camv nyei oc, bun mbuo yietc zungv maaih qaqv maaih baengh orn maaih njien-youh nyei. Deix hnoi mv lauh daaih mbuo aengx juangc jienv jiu-baang oc. Meih jangx jienv, one thing from a thought to both of you. Love is patient. Okay, just remember that love is patient, and that will walk you through the thick and thin, the rocky road, everything. With love is patient. Jangx jienv. Thank you, gauh laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh goux jienv meih, goux jienv meih, meih yaac goux jienv mbuo i dauh naaic, maiv dauh hnamv dauh aiv, meih zuqc muangx gauh, gauh meih oix zuqc dorh jienv ninh hnangv nor. Okay, thank you. Thank you so much for serving the Lord. So, it's my pleasure to serve with you, and hopefully, Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo aengx serve together. Laengz zingh aqv, laengz zingh. Yietc zungv mienh muoz yietc zungv mbenc jienv nyanc hopv daaih ih hnoi se zoux daaih weic naaiv Meix Muoz caux ninh Meix Njiec se ninh mbuo i dauh lorz buatc doic daaih. Meix Njiec yiem ndiev California, daaih taux naaiv daaih dorh jienv ninh, ninh mbuo njang hnoi ninh mbuo njiec ndiev California mingh yiem oc. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux jienv ninh mbuo i dauh maaih baengh orn nyei ceix fuqv bun ninh mbuo liuz yaac goux jienv yie mbuo jiu-baang yietc zungv dauh dauh. Laengz zingh tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun dongh ninh mbuo dorh nyanc hopv nyei daaih oc. Laengz zingh tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo camv nyei, dongh ninh mbuo qiemx nyei. Laengz zingh nziex goiv aqv, faaux jienv naaiv, faaux mingh bun mbuo yietc zungv, nyanc mbuo yietc zungv faaux oc. Yietc zungv waac mbuo jiez sin naaiv nyei, yietc zungv faaux aqv. Mangc gaax mienh muoz doic mbuo dorh duqv haaix nyungc daaih, yie zuqc mingh ziux deix nyanc gaax. Norm guaax domx, laengz zingh oc. Aengx caux naaiv grape, grape, naaiv hnaangx aengx koi deix, hnaangx maanc deix i caeng hnaangx, zorqv bun mbuo gunv daaih zorqv oc. Yie daaih ziux hnangv oc, yie mv zeiz mv gaengh zorqv oc. Yie zuqc katv jienv mingh wuov ndaangc ziux. Naaiv deix naaiv lai-jaaix yaang, mbiaatc nyei fei, lai-jaaix yaang. Mv deix naaiv oix mbungv caux mbiaec opv daaih. Mv deix naaiv wuov ngongh orv fei, ngongh orv caux ba'datc. Mv deix ngongh orv caux naaiv opv, naaiv opv, sorry. Norm naaiv sen, jai sen, norm naaiv jai sen. Lai-guoqv. Hnaangx caauv, hnaangx caauv, hnaangx caauv. O, norm naaiv daaih gauh kuv mv baac gorx. Norm naaiv daaih gauh kuv, daaih norm gen naaiv jienv. Nyanc beiv oc, mienh muoz doic nyanc camv deix oc. Mbuo jiu-baang zoqc nyei mv baac se daaih dongh hnyouv nyei oc, yietc zungv tengx jienv maaih haaix nyungc mbuo yietc zungv tengx jienv doic, orn hnyouv doic. Yie mbuo naaiv zoqc nyei. Yie mbuo naaiv zoqc nyei, mbuo daaih dorh mbuoqc naaiv hnangv, mv baac daaih mbuo nyanc mv nzengc lorqc naaiv, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Gaux nyanc nyei. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dorh zoqc dorh camv daaih yaac gaux nyanc. Laengz zingh. Duqv zorqv maah. Norm naaiv salad oc. Mienh salad naaiv nyanc mangc gaax kungx kungx beiv. Daaih i jiex dangh naaiv oc. Mv norm naaiv janx haaix nyungc, Janx-Laauv waac gorngv heuc ตำบักหุ่ง, Janx-Taiv waac gorngv haaix nyungc sa naaic, ส้มตำ. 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 Mbuo mienh waac naaiv heuc zong ndiangx-guaa nor. Mbuo mienh waac gorngv heuc zong ndiangx-guaa sui. Ndamv gau maiv dorh an loh. Ok. Laengz zingh oc, ziux deix hnangv nor bun mienh muoz mbuo mangc, laengz zingh. Hello, ziux deix hnangv nor, hello.